Farmlak'tan herkese merhaba sevgili dostlarım, ben Halit. Evet, bugün fare tuzağımızı aldık. Yani bir video yükledim, video yayına girdi ve ardından bir tuzak daha fare yakaladık. Yine fare, yine canlı. Gördüğünüz gibi burada, yani bunlar bayağı bir fazla ya. Yani burada gene yakaladıysak demek ki bu tuğlaların arkasında, şurada tuğlalar var, onun arkasında demek ki fareler yuva yapmış, yavru yapmış ve çoğalmışlar. Bağırıyor ya resmen. Ne yiyorsun lan sen? Ha? Bir de bu yapıştırıcı galiba zehirli. Çünkü diğer iki tane fare canlıydı. Video çektim, yükledim. Yayına girdi. Fareleri ne yapsam dedim. Hava güneşli. Güneş hayvanlara vurmasın. Gene dayanamadık. Hayvanseverlik tarafımız tuttu. Yanlarına gittim, şişmişler. Yani ölmüşler. Büyük ihtimal bu zehir ağza falan bulaştığında zehirliyor diye düşünüyorum. Çünkü ikisi de kısa bir sürede öldü. Gene burada canlı bir faremiz var. Bu fındık faresi ve bu erkek. Tabii ki arkadan kontrol ettim onu. Buradan görünüyor zaten erkek olduğu. Organı var. Diğer yakaladığımız dişiydi. Büyük ihtimal bunun eşiydi o. Yanındaki de yavrusu olduğuna göre burada yavru popülasyonumuz var. Yani belli ki burada güzel bir yavru potansiyeli oluşturmuşlar. Gene benim tahminime göre 50-60 tane en az yavru o küçük olan fareden vardır. Tabii ki biz dışarıda pasta kullanıyoruz. Yani köşelere pastalar bırakıyoruz. O pastaları yiyen fareler nerede ölüyor bilmiyoruz. Yani kokusu olmuyor, bir şey olmuyor. Pahalı bir ilaç. Onlardan artık yediyseler belki de hiç yoktur. Belki bu sonuncudur ama ben yine de zannetmiyorum. Çünkü ilk tuzağımızda 2 tane fare yakalanmış. Şimdi koyar koymaz da bir tane yakalanınca anne ve baba gitti. Yavrular kaldı. Yavrularda eşleşmesine 1 ay falan kalmış. Yani 1 ay sonra o küçük olan fareler de çoğalmaya başlayacak. Ondan dolayı çok acil olarak bütün Farm Life'ın her yerine tuzaklar yerleştireceğim. Çünkü Farm Life'ı resmen fare basmış sevgili dostlarım. Yani bu kadar fare olur mu ya? Yani kümeslere giremiyorlar. Kümeslerde belirti olmadığından dolayı ben fare olur ya da olmaz hiç düşünmedim yani. Ama bakın her yerde fare var. Kümesimizin demek ki kapısı demir olmasa, duvarlarımız tuğla olmasa, zaten bizde çat yok biliyorsunuz, üstü de beton. Demek ki kümese kadar girecek bu şerefsiz. Ya bunlar valla bakınca sevimli de çok kemirgen ya. Bir şey uzatıyorsunuz hemen dişliyor. Keseri uzattım, keseri yedi ya. Dişliyor keseri, kıtır kıtır. Nasıl bir diş varsa hayvanda. Vallahi o dişlerle betonu oyması normal. Ayaklara bak ya. Vay be. Enteresan bir hayvan. Doğada gerekli ama bize çok büyük zararı var. Artık bu da büyük ihtimal bu yapıştırıcının zehiriyle kendi kendine ölecek sevgili dostlarım. Yani diğer videoda sormuştum nasıl, ne yapalım, alıp götürüp başka bir yere mi bırakalım diye, ama diğerleri öldü. Hatta ölenleri size göstereyim. Burada dursun. Zaten bu şimdi birazdan gider. Yarım saat durmaz herhalde. Bakın bunlar videodan sonra hemen öldüler. Aynen oldukları yerde şiştiler kaldılar. O büyük ihtimal yapıştırıcıda zehir var. Okumadım üstüne ama yapıştırıcıdan kaynaklı diye düşünüyorum. Bu fare de böyle burada. Evet arkadaşlar, ben fare avına devam ediyorum. Fare avımızda yeni gelişmelerle yeni video artık çekeriz. Bu videoyu da yükleyelim. Böyle fare avı isteyenler vardı. Güzel oldu. Bir başka videoda görüşürüz sevgili dostlarım. Bay bay.